Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Topomatik makinenin tanıtımını gerçekleştireceğim. Arkadaşlar Topomatik makine zaten gündelik olarak bilindik bir makinedir. Filtre ayrımı yapmaz, tütün ayrımı kesinlikle yapmaz arkadaşlar. Orijinal makinedir. Bu ürünün piyasada şu an sahtesi hala girmemiştir. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz normal bu kollu bir makinedir. Biz bunu motorlu haline çevirdik bu şekilde. Gündelik olarak zaten manuel olarak dahi günlük 10-15 kadar karton kadar sarıyorlar müşterilerimiz. Saatte de 2, 3, 4 karton kadar sarıyorlar. Biz motorlu haline çevirdik bunu. Motorlu hali özelliği şu. Arkadaşlar basılı tutmanıza gerek kalmadan tek bir basım ile sarımızı gerçekleştireceksiniz. Haricinde biz bu makinenin en önemli kıssalarından biri genelde sıkıştırma problemi yaşarlar. Yan tarafında bir sigorta olayımız vardır arkadaşlar. 1-2 TL'lik çevrenizdeki elektrikçilerde temin edebileceğiniz sigortası vardır. Zaten şu 4 tane patladığı zaman 4 tane videyi açtığınızda da içinde sigorta yedek olarak koymuşluğumuz var. Onu da kullanabilirsiniz. Sigortanın sebebi nedir? Arkadaşlar tütün sıkıştırma yaptığında çıkan çubuğa zarar veyahut da anakartına, motora zarar vermemesi için hemen sigortası atar. Açarsınız, yenisini takarsınız. Onu da bitirirseniz arkadaşlar çevrenizdeki elektrikçiler de vardır. Yeni temin edemezseniz bizlerden alabilirsiniz. Garanti olarak da arkadaşlar garanti soruyorlar. Garanti olarak da motoru ve adaptörü bizim aldığımız firmadan ötürü 2 yıl kadar garantimiz var. Bu 2 yıl süre zarfı içerisinde motoruna, adaptörün zarar geldiğinde ücretsiz olarak değişim yapılabilir. Makinenin kendisinin arkadaşlar garantisi var mıdır? Garantisi yoktur. Garantisi yok derken de endişe etmenize gerek yok. Yani şöyle garantisi yoktur. Makinem arızalandı, bozuldu diye korkmayın. Tamiri vardır açıkçası. Arkadaşlar zaten bu altında şöyle göstereyim ben size. Bunun arıza açan bir tarafı yok. Bunun tek problem demeyelim de çalışmanızdan ötürü. Yani çalışırken de arkadaşlar saatte 5 dakika kadar bir sigara molası verirsiniz, bir çay molası verirsiniz. Makineyi dinlendirmeniz kafidir. Başka bunun haricinde anlatmamız gereken konu ne olabilir? Ödeme şeklimize gelirsek de arkadaşlar kapalı ödemeli seçeneğimiz vardır. Kargo firmalarına kargo politikasına göre anlaşmalı kargo, yurt dışı kargo olsun. Politikalarına göre de arkadaşlar kapıda teslim alırken size kesinlikle ürünü göstermiyorlar açıkçası. Bu kargo politikasıyla alakalı mevzudur. Biz de bu güvensizliği kırma adına müşterimize ürünü göndermeden önce özellikle görüntülü arıyoruz arkadaşlar. Görüntülü arayıp makinamızı, ofisimizi, kendimizi hatta vergi levhamıza kadar gösterip gönderiyoruz. Ödeme şekli kapalı ödeme ile beraber arkadaşlar taksit imkanı da mevcuttur. Taksit imkanı sahibinden.com üyeliğimizden ötürü isterseniz sahibinden.com üzerinden ürün temin edip 3 ay taksit yapıyorlar. Bankanızda artı olarak 3 ay daha verirse 6 ay kadar peşin fiyatına taksit imkanınız olacaktır. Yedek olarak da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, onu atlamayalım. Şu içten çıkan çubuğu yamulursa veyahut da zamanla bıçağı körelir ise arkadaşlar bunlar zaten bizde mevcuttur. Bunlar ücretlidir arkadaşlar. Sadece ücretsiz olarak yanında gelen yay ve sıkıştırma lastiğidir. Bunlar yine size lazım olursa zamanla ücretsiz gönderiyoruz. Kargoyu kendiniz karşılamak şartıyla bu şekilde temin etmiş olacaksınız. Dediğim gibi çubuğu yamulur, bıçağı köreldiği takdirde bunlar bizde mevcut. Biz size gönderdik takamam derseniz bize gönderirsiniz, biz takımını gerçekleştiririz. Makinemizin kesinlikle arkasındayız. Herhangi bir problem, pürüz yaşadığınızda bizi aramanız kafi gelecektir. Hatta ürünü aldığınız an deyin ki ben ürünü beğenmedim. Arkadaşlar iademizi de alırız. Makinemizin arkasındayız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.